Hello mga higala, maayong udto. Maniudto ta ninyo mga higala, maayo daing pagpanginabuhi nato tanan no. Ubos ni ining unsa na ta karon modified GCQ. Okay? Nya dayon maniudto ta mga higala, akong sudan dara ay talong nga gilaphawan og adobo nga baboy. Mao ni akong sudan karon sa akong paniudto. Appetizer na ako is talong with matching suka, dato puti suka. At dili no need na ko magkinahanglan no need na ko mag kung ano glamas kay sagol na ni siya glamas niya, lami kay siya mahigala pagana kay iskaon labasig mahurot ni nako na sa kakaldiro, napakoy usa ka kaldiro dito nga kanon nya maora ni akong kanon gamay ra gamayon lang nako kay mag-date sa tag panagsa nya wala pa bi ako kaong rice no karon pa. Sige mga anata, talong gilaphawan lang kay wala magsugbata dugay pa nya kung dito pa ni sa bukid syempre magsugba ra jud mi. Sumot kay sinugba. Sausaw sa suka. Tamis king suka. Kinamot gid taron kay lami kay to ang talong. Medyo nautuhan kong mataron kay gabi idugay mi natulog no kay amo jung gihuman ang among para deliver karon. Salamat kaayo. Thank you Lord sa imong pag hatag kanamo og panginabuhian no bisag atong GCQ naratan mi makwarta gamay. Adobo suso sa suka. Amit kay suka. Alami kay mga higala kay fresh yung kay yahang yung lamas ba kung kaayo mo na nakadanyag tamis. Talong. Sarap yung talong. Match tayo ang adobo ang talong no? Kinilaw. Tibuok pagid siya. Yan sa may mga kaayuhan nato sa ato ang community karon. Bantay lang jud tanong kay nagsaka pa jud taon ang kuan daari sa Lapu-Lapu, nagsaka pa jud ang amo ang positive. So bantay lang jud unya dayon magmask jud ta malakaw jud pabuwag sa mask mana nga naghimo kog daghang mask para namoy daghang ikasulob no sa barato ra jud kaayo akong mask nya nindot pa jud pwede nimo mabutangan og filter because naa na siya filter packet.
Hindi pa kita makalahos dito sa atuang dakbayan sa Sugbo. Diri pa kita lapu-lapu lang sa kita tuyok-tuyok. No, gawas lang ko na kay certificate kay na kay importante kay tuyo pero hindi kay importante di na lang gud eh. Adobo sa takay. Adobo sa tamang higala kay lami kay itong suka. Lami ang suka eh. Hello. Hello. Sa mong bukid mahigala mo sudan kong talong, suka.